Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldawa po iti Lunes 17 ti mabilang iti bulan ti Hulyo 2023. May danon manen ti programa Damdamag ni Berto babayan ti ENR Online. Dari abo ni pagayam yun ni Robert Berto de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, tapno idasar mi apo di iti damag, nga mo kapakasiknan tayo amin sa kapada, ken kastameten manginpurmar kada tayo, kadiri pagtengken pasama, kini kabukbukudan tayo nga lugar, irintero pagilya na Pilipinas, ken uray jay balasiw taawa. Dagiti nakasagana po nga intay idasar ken pagsasaritaan, pagsisinukatan ti kapan panunutan no dito pagilya ng Pilipinas manamnama po dito panagkurang ti tudog gapo iti El Nino. Ejemet South Korea adan na sursurok ngem talupulo digiti natay gapu paylay nga po iti layus iti paset ti South Korea gagayem ken kabsat Lower South Korea. Padaan nyo po makainuman tayo no pa diri pagilian tayo nga Pilipinas ni Eugene sa Eugene Kiena sa Kukuong gagayem kabsat ang nakabakasyon na po dito ngem pa describe tayo dito lugar ken no anati Tiyempo iti lugar nga nakapasamakan daytoy nga layos gagayem ken kabsat. Kabayatan na daytoy bumarbara apo nga issue mapakasik na po kadeti drag queen nga ni Pura Luca Vega kalpasan na po dito presentasyon na iti maysa nga comedy bar nga nakasuot po ti arwaten ni Black Nazarene ken kinanta na po dito kararag nga amami iti rock version ada ti maysa nga kongresista nga nang kastigar ken kuana irangal daw po mga alatay mamet ti reaksyon manipod ti LGBTQI gagiyem kay amsat anati makunada makunana dito nga guest tayo apo may panggep iti detoy ni Mr. Gab Failog na presidente apo ti Bulalayaw ti Amyanan kakabsat ken gigiyem okay ti transport group dismayado papagayam iti nakasagana nga pan nakaingato manen ti presyo di produkto petrolyo papagayam ken kastapay artificial sweetener limitaran tay kano apo ti agusar ti detoy gapu ta mabalin nga mangitunda detoy iti sakit nga cancer so digiti apo digiti sagana mi nga entay trataren pagsasaritaan iti programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinururay di regisem kaniti daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati pa nakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalin empleyado. Malaksit iti data ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo ang lugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganin iti kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Badui Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok
at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, sa nga pulukit may sa minutos pasado alas 12, rumrumara po nga danti talupulukit may sa nga tattao di kiti natay, sa nga pulo di kiti mapukpukaw, aga po iti nagbalin nga bunga tinapisa nga tudo, iti ken nang itunda, iti panaglayus, pakiramanan ng ti landslide ijay South Korea, papagayam. Dati po tagbalin nga report Interior Ministry ti South Korea no sa dinno, nga agtultuloy ti may suswat nga search and rescue efforts di rescue team tapno ti kasta mabirukan di iti tao nga natrap iti maysa nga tunnel gagiyem ken kapsat ano kuno pwede iti lugan idagdama ti South Korea kinanda iti peak ti summer monsoon season no sa dinno iti napalabas nga upat nga aldawa po awan ti panagsardeng ti tudo kakabsat king gigiyem nga deto iti nangitunda iti overflow kadagitay major dam según kadiri opisyal ada sa nga pulo ket 5 nga luglugan nga natrap iti 430 meter underground tunnel ijay Chungju North Chongchong province iti South Korea iti deti nga lawas gigiyem kapsat 5 bangkay tinakita ang saan pa nga naibilang dito kadagiti official death toll na-recover dito iti maysa nga bus nga dito ket natrap wenno limned iti maysa nga tunnel gagiyem ken kapsat so may supadi no kadatay dito expectarin tayo apo tinakurang nga tudo no pa adon digiti reports nga dito abagat medyo pinangato na basit ti danom digiti dams iti South Korea kang runan na dito ayan dito tunnel gagiyem ken kapsat Chungju iti North Chungchung province nalayos da po ken napasamak pa iti landslide gagiyem ken kabsat nga rumrumara adan talupulo ket maysa digiti pimusay sa nga pulo digiti mapukpukaw gagiyem ken kabsat iti nasaong pagilian gugway apo ti landslide ken layos gagiyem ken kabsat so ano tayo apo iti biyay maysa nga kadaraan tayo nga adda jay wano adda dito Pilipinas gigiyem kay ngabsat ngem agapo jay South Korea agyaman ak narot tanalikudak dito nga didigra ko nana iti makasarsarita tayo kakabsat king gagiyem ni Eugene Kiena sa Kukudjong from Dingras ngem magnanay dapo jay Seoul South Korea gagiyem kabsat paila dawon tayo apo dito lugar nga nakapasama kasi Lower South Korea kunada iti dito nga lugar ang mga talagang lalayusen dito gagayem ken kakabsat madama po dito parang kontak ni Maki ken ni Ojin tap nung tikasta makainuman when mapagdamagan tayo excuse me apo may panggep iti dito nga bangag kabayatan na gyaman tayo karit sumaganad
Thank you very much, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo di Baguio, ket yung konsultar iti doktor, mapan iti doktor o mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Gagayam ka absat. Okay na? Okay, ada na po iti linya tayo ni Eugene, maniba na po iti South Korea. Okay, Eugene, good afternoon. Thank you very much, iti paay mo manen, nga gundaway iti programa tayo damdamag ni Berto. Nupay adda ka dito yung pagilya na Pilipinas. Ano dito feedbacks ken ka. And at the same time, dito yung lugar nga nakapasamakan tilayus iti South Korea, Eugene. Hello, Kuya Robert. Yes, actually, I'm on vacation here in the Philippines. But when I left Korea last Wednesday, nag-uumpisa na po yung pouring ng monsoon rain na tinatawag, wherein walang tigil ang pagbuhos ng ulan. So luckily, I was able to nakauwi before na talagang mag-downfall yung rain. So according to my husband, wala silang pasok ng since Thursday because of that rain. Ngayon, kung saan naganap yung pinaka-center ng flood and landslide ay 2 hours away from Seoul. Even though may mga partes din ng Seoul na kung saan nasaklanta rin ng malakas na buhos ng ulan. Pag sinabi kasing ulan doon ay walang ampat, so mabilis na umano yung mga kanal kahit na may maganda yung drainage system. Lalo na sa mga karatig na lalawigan, we're in 2 hours there, may mga doon, mga farm. At alam mo, Kuya Robert, sa mga daan papunta dyan ay mga cemented path o kaya yung highway, tinatawag na expressway. So, mga tunnels, wherein ngayon, according to my friend, she's really living in that area. May mga natumba, yung tawag doon? Mga buildings. So, naruin lahat at nasa evacuation center ang mga both mayayaman o mahihirap na nakatira doon sa bandang Getchon ang tawag, Kuya Robert. Okay. Ay, parang lower, nababa, dating nga lugar, Eugene. Pag sinasabi kasing nasa Seoul, parang ang pakiwara ng tao ay parang bagyo siya sa Seoul. So pag sinabi na pupunta sa lower part, halimbawa nasa Manila tayo, pupunta sa lower part ng, alam mo sa map, Kuya Robert, baba na yon. Pag pupunta sila ng Seoul, tataas ng Seoul. Ganun ang expression nila. So actually, doon sa banda doon, pababa talaga. So if you see the map is, nakikita talaga na parang nagsising din sa lugar na yung because of yung mga development, alam mo yon, mga lupain na ginagawang mga construction, commercial area. Okay. Tapos, sa mga tunnel kasi, the big news now is that yung tunnel, mahahaba ang mga tunnel yan. Not only 1 kilometer, mga 2, mga ganon. So, almost 10 minutes or mga ganon ang gugulo mo sa loob. Wherein ngayon, the news is, na-trap ang mga sasakyan doon. Although, may mga, although, doon sa, masasabi mong safe, sa safety ay okay siya, pero dahil sa landslide na yun is, natupok sila doon na, anong tawag doon, yung tubig ay, hindi na sila nakalabas doon sa tunnel. May mga exit area din sa loob ng tunnel, pero siguro dahil sa landslide ay hindi sila nakalabas. Okay. So meaning to say, yung tunnel na yan, may mga outlet naman ng tubig kung sakaling uulan. But, pakasal ti mawata ka, gapu iti kaadda ti landslide, mabalin niya nagsara. Di outlets ti danom, kada iti nga tunnel. Is it possible? When Kuya Robert, kasi ahala nga adapin no ko exit iti tao or exit just in case, di ba? Ada no ko dagitay disgrasya nga mas masamang itulog ti tunnel. Ada dagitay anada dagitay first asap nga agawin danok pamad. Ngam gapo iti siguro nga because of that nga handang expected nga kasi nga mapuno di tunnel iti danum. Kundi pag outan dagat landslide mo. Silang tasday. So probably there are those people na nakaligtas pero may mga natrap doon sa sasakyan.
Okay, okay. Okay, so meaning, yung upper part na doon nag-landslide, then dahil lower, dati lugar nga nakapasamakan tilayo sa doon na, iti tinapanan, digiti Danom, together with Pitak, gapo iti landslide, Ojin. Most likely kasjay Kuya Robert ngamin ti taon na lang ko nadaket mountains. So butasan din ko di mountain kasjay di bantay. Butasan din. So DJ napasama DJ nga iso nakasentro ti adu nga adu ti death toll na kasi nga ilang sakyan yun tapos almost 33 na yata yung namatay yun po Kuya Robert. Pupunta lahat ang mga tubig at lupa. Kadagiti nga alal daw kasi base kadagiti damag dito iti pinakapik ti makungkuna nga summer monsoon season na ijay South Korea nagtutudo ka di dito nga Chemcomet iti South Korea Ojin. Kuya Robert, when we say summertime in Korea, kala ko noon nung una kong dating doon, ang summer parang dito napakiinit. Pero same pa rin na maulan. Maulan po doon. And gaya nung last time, di ba, nag-ano din sa Seoul. Kasi yung tubig ang kalaban doon pag umano na yung rain na hindi naampat. Since nga adda kay Jay, anat pa nagkitam deti ka din ti kadadaksan nya napasamak nga panaglayus kadeti nga paset ti South Korea Ojin. Ado pa similarities na Kuya Robert kasi dito lang ka naka-highlight lang kasi it's not a typhoon but it's a torrential rainfall, di ba? Pero sa nakalipas is may mga ganun din situation, similar situation na hindi lang sa ulan o kaya sa mga disgrasya is mga snow pa. Okay. Okay, tapos deti lugar nga nakapasamakan detoy kasano ti kaado digiti kadaraan tay nga Filipino Ojin. Ado dagiti scattered nga Filipino workers Robert kasi nga iji nga bambanda ket factories kanan. Okay. Tapos dagiti manufacturing companies. Ado dagiti scattered nga companies aglalo dagiti EPS kunada nga employment permit parang workers working visa. Ado no ko dagiti Filipino kadwa tay jay ken dagiti farm ado dagiti multicultural family nga sa jay according to my friend who is living there ada iti apartment even though may apartment din na naapektuhan mga 5 blocks lang sa kanila wherein nag-collapse yung ano yata yung building nila because of that. South Korea's government says nearly 5,000 people have been evacuated in Central and Southeastern regions. Sobra ikado ti naibukbuk nga danom gapo iti tudo for almost 4 days nga awan na sarding na nga panagtudo. So para ken ka nga agnanaed sa Jaya i-consider mo DJ kas Jay nga kabuhos ti danom or tudo kas paset deti climate change Ojin. It's rare. Uy, kasi no jacket no agtudo kung market alis to nga aghupa tapos ngam DJ continuous nga rin nga kasdayan ket taktak lang nga maanaan. Agree rin continuous but not that as strong as that. Actually nung pauwi ako dito is early morning talagang napakalas at ang ulan ay parang tornado. Parang tornado kahit sa Seoul yung nag-stop pa ako kasi yung tubig parang umiikot yung buhos ng ulan. So if your car is not strong enough talagang iyangin na kay tudok is mangidulungting ka. Okay. Okay. Since ado digiti contacts mo sa Jai to include your husband na awam mit pa digiti kasla rimwar no adda na iramang ka digiti kadaraan tayo nga Filipino ijay South Korea Ojin.
So far, awan pa aglalag iti kakadwata iti Facebook ko kat alis tong agdamang na kodeta aglalag iti probinsya. Pero so far ngayon, awan pa ngem siguro madama iti identification kasi na we just hope na walang kababayan natin na sawi. Kasi alam mo naman, our intuition as Filipino, the good thing about Filipino is that pag sinabi na yung safety, pag inano mo yung sarili mo kasi sabi na huwag kayong lalabas. Kasi ganun kasi sa Korea eh. Okay, stay put kayo dyan. Okay, wag yung stay put sila. The danger is coming. Pero kung Filipino, huwag kayong lalabas. Pero instinct na yon, talagang lalabas. Diba? For survival. So we just hope. Marami nang nangyari na mga ganun na trahedya sa Korea. If you remember the Sewol Fair, yung lumubog na barko. Isang Pilipino na, may Pilipino naman doon pero nakaligtas siya because of not staying in that place. Oh, okay. Okay. Okay, sa Itaewon tragedy, mga Pilipino hindi nakasali doon. Yan. Okay. So nadariti ka kastoy nga didigra. Actually, Okay, didigra. Ada di kita evacuation centers no kwa nga papanan di kita tao Ojin. when Kuya Robert, ada digi evacuation center kasi nakon nga alis to magditi rescue operation no kwa aglalalo giti member ti Bureau of Fire Protection tayo. Ado na palagi dyan, immediate nga may evacuate dan and the feeding the gigi masapol da automatic kasi we have all the conglomerates companies yan magpapalig sana sa pagbibigay ng tulong. So yun din ang kagandahan doon. Actually yung president ng Korea ngayon is nasa visiting siya ngayon sa Poland. So wala siya ngayon sa Seoul. And the news is, nag-ano na sila ng mga conference online para maisagawa ang dapat na mangyari para sa rescue and operation at relief sa mga nasalanta. Napaka ibang trahedya din yun kasi nature. Oh, okay. It's all about nature. Okay. So yung gobyerno naman just like in the Philippines, ada di kita may papaay nga ayuda or mismo nga ti gobyerno ti mangibaklay ti kasampulan di kita ada kanila evacuation centers nga kasalan di pagilyan ng Pilipinas. Wait, naka-ready na kuhan kuya in every unit ng parang municipality or go, hindi na problema din yung mga relief ganon na nag-aagawan kasi all of them will be given fair. Yun din ang comparison ng Pilipinas sa yon, hindi sila na nag-aagawan because they have the intended food for them or supply for them. Yun lang din. Okay. Eugene, thank you very much. Iti inted mo gundaway nga makainuman da kayo, makainuman da ka maluluwagan digiti tattao kada iti nga pagtingken pasama kay South Korea ket sapay lang maawan ti mairaman kada iti kadaraan nga Pilipino. Thank you very much, Eugene. Okay, you're always welcome, Kuya Robert. Thank you din. Okay, so Good afternoon. Yes, good afternoon. So DJ Apo ni Pwedeng mag-greet. Yes, go ahead. Yes, I just want to express my happiness. Congratulations to my son and to myself kasi nag-graduate na po siya ng college. Yan. Okay. My Peter Piper. Congratulations. Okay, thank you. Okay, maraming salamat din. Okay, so DJ po ni Ojin Kiena sa Kukujong. Agnanay na po jay Seoul, South Korea, ngem nagpa-graduation, naggraduar diti anak na po. So adtoy pagilyan tayo nga Pilipinas, kakabsat king gigiyem. But na-picture na po no ana di lugar nga napasa, especially yung tunnel, ada exit, ada outlets ti danom preparado. Alam naman natin yung South Korea, may sakadagiti mabigbig nga pagilyan na po. Ngem gapu apo idiji pa nag-landslide, siyempre nagaburan dyan, lower part, dagitay nagayos nga pitak, wenno anyaman apo nga debris, manipod apo itinangato nga paset ti South Korea, DJ tinangabeng apo ka DJ tunnel, nga posible nga DJ lusutan pa yan, DJ lugan, DJ an apo iti sa anda nga nakalusutan, then
naabeng dyan danom, imapaw dyan danom, siyempre, tunnel dito po, di kiti outlet sa anin na umubra, gaputa na gaburammet di kiti pagayusan na, kakabsat king gigiem, banaga po nga nang itunda, iti pan nakatrap, ti adu nga lugan, adapi misa nga bas apo nga nakaalaanda ka di kiti bangkay, nga limubog sa jayen, unig deti na sao nga tunnel, gagiyem ken kakabsat, deti tunnel apo ket medyo atidog, base apo ka dito reports nga rimwara po sikna na po ka dito nga pasamak ijay South Korea, but as of this time ada na po dito ay na-evacuate gayem kay kabsat babay na po ka dito ay otoridad ti biyang ti South Korea ada sa nga pulo kit lima nga luglugan base iti report tinatrap kaniti 430 meters underground tunnel ijay Chungju North Chongchung province ti South Korea gagayem ken kabsat. Okay, kasama na po mapantay tumating kaniti inumanteo ken ni Mr. Gab Failog na ti presidente apo ti Bulalayaw ti Amyanan grupo apo di ay LBGQI kakabsat ken gagayem. Kabayatan na, thank you very much ken ni Dr. Alan Thailand, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Safe Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo ti Baguio, kahit yung i-konsultar ti doktora, mapani ti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Thailand. Thank you very much TMT Construction Company. Iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, Laude na po, ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manibod pa nakaplano, aging nga malpas ti kahit yung karakdere na pasdek, agserbi ka na kayo asipupudno. Ti TMT Construction Company, babayin ti panangidaulo, ti agtagikwa ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming apo ti Konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much, Pugadlawin, Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City, likod apo dito Kapitolyo Provincial, adaan ka rin ang kakalaing aircon technicians, tapnon ornosen dati problema ti aircon tilugan nyo. Pugadlawin, Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City, kukuha kinimatmatunan ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Ni Mr. Onofre Durupan, manipo di Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Lani Corpus, manipo di Xiamen, China. Thank you very much, Mr. Elvis Panabang and Mrs. Mercy Panabang in Pearl City, Hawaii. Ken pagyamanan tayo ni Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano in Bangi, Ilocos Norte. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka rin balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadag iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong, diti Syudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka, ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtagikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamatmatunan ka Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dinto malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963-003282. Blue House Beach Resort.
Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, kaririag kakadakila pa premium, maidanong ka na kayo, babayan ti Blue House Beach Resort, ini Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy. Tindi pa nagpipinadamag. Gagayim ken na kamsat. 34 minutos pasado, alas 12. Karite man narimana po ti pangal daw na. Happy lunch time, ha? Nagasat niya pa nagano. Okay, dito yung issue po may panggip ken ni Pura Luca Vega. Gagayim kamsat ti drag queen. Kakabsat ken gagayim nga panag kantana po iti amami in rock version. Then, di ano na, attire na po iti attire ti Black Nazarene. Kakabsat ken gagayim, ha? Nakarama na po ti sermon manipod ken ni Bataan Representative Geraldine Roman ti drag queen niya ni Pura Luca Vega saan niya pinalambes ni Roman ti controversial nga video no sa dinno nga nakaarwat deto ti arwaten ni Jesucristo ken kang kantaen na iti rock version ti nasagraduan nga kararag nga amami gagayem ken kaabsat sunod namang kondenar kadagiti kongresista. What about digiti kagrupo ni Luca Vega gagayem ken kaabsat Pura Luca Vega papagayam. Okay, mabantay apo iti biyang ni Mr. Gab Failog na may sa apo awino presidente apo ti LGBTQI deti biya bullalayaw iti amyanan okay, gagayim kamsat. Okay? Kayo naman tayo live and exclusive. Okay? Gab, good afternoon. Once again, thank you very much. Iti oras ng ipaay mo, iti programa tayo Damdamag ni Berto. Good afternoon, Gab. Good afternoon, Mang Berto. Malel. Okay. Na-reward ito since last week dati nagbalin nga presentation ni Pura Luca Vega iti may isang comedy bar nga ditoy kinantana di amami may isa ka diti kasagraduan nga kararag nga insuron Jesus Christ ken nagarwat iti arwaten ti Black Nazarene iti grupo yo, okay lang ba yung ganung presentation? Especially, may isang comedy bar, dito nangaramidan na, Gab. Sagbay kami sa blawak ng silang ating bibuyak na nagagawin sa rin. Dahil sa ako, makarisilan ng mga hindi sinaribulang ang national leaders ako. Kaya agpapata kami ang major action na kaangalan kita sa among mga pag-agawan sa yung banat sa muyo ako at rin kasi hindi na tao tayo kinandaman religion tayo ng Diyos na pag-akil tayo ako. So para kanya ako kaangan ka talaga na nakita. Kilaawan nga respeto ako. Okay. Okay, Gab, lapit mo lang yung yung mic mo sa mouth ya mo. Yeah. Okay. So ada ka dito kasi siyempre na kayo magrupo. Ada ka dito kasi moves you against may sa kanila kagrupo yo. Doon ka dito kasi nga pagkakaramid Gab. Doon pa ako sa mga pangurong quality iti grupo iti as ako so ala iti dapat advice or na maaralin para organize yung nationwide after that panagkipagkita yo iti presidente di Malacanang or kanyaman yan invitation kada karamihan ni grupo in line iti dito yung banag iti pag-aamok-amok magkamalang aksyon iti legal counsel yung awal pa iti ipagamit alat ng aksyon Okay. So, pagka ganito kasi, ang mga very creative grupo yun, especially gays. But, ada ka dito kasta isang regulation, perform kayo, kasi talented kayo sa unarang kumigitiya. Kasta ko na kayo, mapa-anyaman, entertainment, parang design, ganun na namin. Marami din alam, is there any limitations on ada ka dito pawin na kasi sa punta? Gab,
pag-alaga awan pa iti ko pagpanda kasi ako. Yung iti lang ibang dati ako, dito respect to get respect. Dito ito mga abda ko, ibang pagpandi ako, iti respeto. Kasi respeto na kami iti parang ako. Okay. So since... Ito ko nag... Yes, go ahead. Ito performance na ako. At given ako mga talent iti lagi ni Membros, iti yung panaglag ko dito yun yung iti tao ko ang iti sa pagkakala labagi ko na yun mga kaagawan ako ang ilagapot Okay, identity grupong Bulalayaw ti Amyanan. Is there any plan nga magipasa kayo iti anyaman nga communication nga mangkundenar iti kastoy nga aramid? Gab, please. matabat ako ipapaalaan ito na barangay ako tatlo lukusta makapal barangay na yung mga barangay pero isang ako information nag-iingat kayo ako sa kapatid ako. Okay. Gab, maraming salamat. Nandang mensahe. Kanina ang bibigay, especially kagrupo, kita yung kanina kastoy nga, tikadwan na takit, ipamati na pang paglalapas tangan. Kasi na parang down, itibiyang pamati. Go ahead, Gab, go ahead. Yung paglalagaw yung pag-discuss na rin lang ako ito'y ang kamala iso kasi kaduan nga ginagawa LGBT kami. Kaya kung ang kita ako, masigurado niya ako sa aksyon na ito'y pa-deti ka pa kanil ako ito pala ka buwang ni pa-deti ilang namin nga human rights ako nga human rights. Kaya invest ako nga ako sa LGBT sa tao. Jadi ilang laban ni ako at natalo kami na labas. Hindi po ito nagdung na sindarin and ako. Ito ang sarap ko na ako. Kaya sabay ko mata, mawawatan yung kaya tuloy ako sa pagkayo na kami. Thank you. Okay, thank you very much, Mr. Gab Failugna, Chairman na po ti Bulalayaw ti Amyanan Incorporated. Thank you, Mala. So, no dinggen tayo, di nagbalin niya rakurak ni Gab, sana nga anamungan na, tikas di apo nga performance, deti pura Luca Vega, gagayem ken kaamsat, ya? Medyo nagsasaro no apo ti naka-anoan, di taga LGBTQI, ya? Di ba meron pa yung isa, nga kahit na nga paglabusen, iti may isa nga lalaki, iti may isa manen nga club, gagayem ken kaamsat, arimwar manin apo ti nagkaado nga negatibo nga reaksyon no pay adumet digiti kaslamang kanunong mangi-express apo ka DJ gigiyem ken kamsat but napintas nito especially that inuman tayo ken ni Gab saan da nga anamungan digiti kakastoy apo especially DJ panangi downgrade iti pamati or anyaman tradisyon kultura ti maysa nga tao gagiyem ken kaabsat wenno maysa nga grupo papagayam okay. So padaanan niyo apo anan to digiti pagbanagan dati kasi iji kongreso ket kasla kayat dati ag investigar inline iti dito apo nga pasamak but anya pa iti investigarem in aid of legislation at dalindig apo nga mangipawil ti panangi in words in action di panang downgrade mo apo ti pamati religion tradisyon, kultura, or anyaman, ti may isang grupo or may isang tao kakabsat ken gagiyem. So, padaanan tayo, no ana po kasi, na po, not only the lower house, but even the Senate, gigiyem ken kabsat, adun digiti nangi pursigi, wenno nangi parwar, apo ti takderda nga nasken nga damarami da po nga Senate inquiry, wenno pa nag-investigar, mainagi di detoy nga banag.
Okay, ang subli dito po para kanisab sa bali pa yung damdamag, kabayatan na, Dr. Alan Taylan, maraming salamat. Manibo dito St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Safe Flores Street, Lawag City. Thank you very much. Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center. Nga masaraka na po, iti Banintawak Street, dito syudad ti Lawag. Adaan ka rin din nalalaing nga aircon technicians, tapnornos and apo ti aircon tilugan nyo. Ti Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center, kukwa imat matunan ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat, TMT Construction Company. Edi Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Lauden laing nga po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo. Manipod pa nakaplano aging gana nga malpastik ito patak dere na pasdek. Agserbi nga si Pupudno. TMT Construction Company, babaen di pa nang imaton, ti agtagikwa ni Honorable Pastor Telwin Tapawan. Kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Pag-imanan tayo pa ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Ni Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, Idibanggi, Ilocos Norte. Ni Mr. Elvis Panabang and Mrs. Mercy Panabang, manibo na po iti Pearl City, EJ Hawaii. Ni Miss Lani, Ma'am Lani Corpus, manibo di Xiamen, China. Kaya ni Mr. Onofre Durupan, manibo di Waianae, Hawaii. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pay pagpilian nga gowns digit babae kastamit ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pa kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangati ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Okay, tuloy-tuloy. O para pulo ket 8 minutos. Kalpasan ti alas 12 minutos pa po. Galauna manen. Edi dito yung aldaw ti Lunes, 17 apo ti mabilang inibulan ti Hulyo 2023. Wano nangipaay ti karirik na nga pan nakadismaya ti pinagkaisang samahan ng tsuper
at operator nationwide wenno piston idideti nakasagana apo nga panakaingato manen ti presyo digiti produkto a petrolyo gigiyem kaamsat isumaruno nga lawas. Dahito ket base iti oil industry source nga naibasar ti trading manipud Hulyo 10 naging ti Hulyo 13 nga mabalin nga ngumato ti presyo digiti produkto a petrolyo iti kada litro ti diesel 1 peso and 80 centavos naging gana ti 2 piso. Idinto nga itimet presyo digiti gasolina mabalin nga piso 50 centimos aging gana ti piso aging gana iti 70 centimos ti pakangatuan ti presyo ti kada litro. Dere apo tinagbanin na arakurak ti may dadaulo iti piston na kada tayo kunana talagang makapapungtot ti agtultuloy nga panagnato ti presyo digiti produkto a petrolyo iti pagilyantay nga Pilipinas. Inton sumaruno nga Martes wenno dumteng nga Martes nakurang nga 2 pisos ti mabalin nga pagngatuan ti presyo ti diesel kastamit ti presyo di gasolina no sa dinno nga mangipaayman detoy iti ibabasit ti kitami wenno sapul mi nga drivers ken operators seguna po ken ni Piston National President Modi Foronda. Dito bela di bagbaga kapo idi that was Saturday nga sigurado nga dati makadidigra nga reaksyon digiti drivers and operators di public utility jeepney Gapota bumasit manen DJ kita da DJ mayawid da parang take home pay da gagayem ken kaabsat so nga nukit kitain tayo saan nya maikat apo nga dati agbalin nga kastoy nga reaksyon dagiti adda iti transport sector gapu pay laeng kadijay nga epekto gagayem ken kaabsat no pay adu digiti ibagbaga apo ti gobyerno nga kasla digiti namnamain tayo apo nga so rumwar iti State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos intud sumaruno nga Lunes kaabsat ken gigem digiti itutulong apo iti biyang digiti marigrigat ngem no siya kamay sa nga mangkitkita dakkel apo nga adadda nga mangimameg iti biyang digiti marigrigat ti saan nga napintas apo nga presyo or nangato unay nga presyo dagiti produkto a petrolyo. Ana digiti kasla na ipaay na po nga tulong 40 pesos nga nayon ti minimum wage kadida di National Capital Region gigiyem ken kabsat ti panagbalinen wenno napirmanen nga linteg nga New Agrarian Emancipation Act nga ditoy ket maabsuelto apo tinasursurok ngem 5,000 nga mannalon iti babaen ti Comprehensive Agrarian Reform Program. Dari panipasigurado ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez iti Kamara nga adu digitay nakalinya nga gakat tapno agbalin nga linteg iti gobyerno nga mangpaadupay ti maidasar nga programa kasungbat ti problema ti kinarigat. Según ken ni Romualdez basit yu para 10 pesos nga nayon nga sweldo gagiyem kakabsat ngem makatulong detoy no sa dinno nga gapoy di detoy ket kasapulan met nga maikan ti konsiderasyon dagiti agpatrabaho wenno employer tapno bumangon damet kalpasan tinagbalin nga dakes nga epekto ti pandemya kadagiti negosyo da. Iti met linya digiti mannalon ditoy nga dinakamat ni Romualdez nga dakkel nga banag kadakwada ti pagbayad da iti utang kadagiti daga nga trabahwenda wenno taltanunen da ket mainayon detoy alaingen imbes nga pagbayad mainayon iti agserbi ti pamilya. Dinakamat pa ni Romualdez nga maibilang kadagiti programa nga naiuswat babaen ti gobyerno ket digitoy ket sungbat iti kinarigat gen detoy ket kasla kumay di pan nakait patakderen digiti Kadiway stores ti nagduduma nga paset ti pagilyan low-cost housing ti Department of Human Settlements ken ti agtutuloy pangipaay ti ayuda kadagiti marigrigat. Yan yung mga ibagbaga apo digiti taga gobyerno. Ngem no kitain tayo adadda nga dakkel apo ti epekto na mannalon mangalap agusar damet ken apo ti gasolina gagiyem ken nga kakabsat dagitay trabahador nga naingato ti 40 pesos ti swelduda iti kada aldaw dita National Capital Region
Inuarod ag petisyonen ni transport sector iti nangat nga tumanen nga pamasahe ket adupay lang apo digiti agdependar kaditi public utility jeepney wenno public utility vehicles kem digitay adda iti kabukbukudan ng alugan or ore ada kabukbukudan ng alugan na dumakkel apo DJ kasapulan na para iti inaldaw nga pa nag-travel na from balay aging gana ejay trabaho na. So tapno maikan tini husto nga kaipapanan na dagitoy nga ibang bando ti gobyerno nga itutulong na kariri marigrigat masapol nga aramiden na apo ti amin tapnon ti kasta maikan apo ti nabababa wenno DJ umiso nga presyo digiti produkto a petrolyo. Amoy no produkto a petrolyo at pagsasaritaan na gunayen na amin apo manipod amin nga produkto gagayem kakabsat kasla ko makadate dito yung probinsya ni agparpartot o may na-deliver dito digiti goods gigayem kay kabsat ngumato apo digiti transportation cost digiti produkto di kadda mai nayon di jay kani di pagangkat ni outlet nga inayon na met gigayem kabsat jay nagninaan na tapnon ti kasta ibaklay digiti end consumers ganun lang yung domino effect nga kuna tayo gagayem ken kakabsat so awan para kanyak awan serbi na apo digitoy mai bambando nga panang tulong kadagiti marigrigat babaeng kadagiti apo nga taga gobyerno pakairamanan ti madaydayo nga apo presidente no saan nga masungbatan apo ti nabayagen nga problema gapo iti kinangato ti presyo digiti produkto a petrolyo. Daytoyen tinururay di regisem kaditi daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga aramiden da ti panakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kaditi empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan iti modelo alugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganin ni kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, tuloy-tuloy. Ti
hintay pa nagpipinadamag, ada deti na iparwara po nga resulta ti survey, mani po diti biyang ti Pulse Asia, gagiyem kay Kamsat. Amuyo ka di, pabor ti 75% nga porsyento kada tayo nga Pilipino, nga mapapigetan pay, mapapintas pay ti military relationship o military ties sa tinagbetan ti Pilipinas ken ti Amerika. Dito iket gapu pay lang po ti security tension iti West Philippine Sea. In rakurak ni Senate President Juan Miguel Zubiri, base iti Pulse Asia survey, no sa dinno nga makita nga 75% ti mga pabor ti military cooperation, tinagbetan ti Philippine government ken tinabayagen nga kaalyado na iti Asia Pacific region, idinto nga 10% nga porsyento di tinagkuna nga saanda nga pabor. Kinunapay ti 2% nga dito'y ket awan ti makaumanay nga impormasyon tapno mangipaayda ti opinyon wenno paniriganda idinto nga 2% digiti saan nga kumanunong base paylaeng iti survey. Niuswat ti survey iti June 19 naging ga iti June 23 iti dating tawen na pagsaludsudan digiti nga respondents kasto iti saludsod pabor ka kadi iti pan nakapapigsa ti military cooperation tinagbetan ti American ti Pilipinas. Dito iket gapu iti tultuloy nga security tension iti West Philippine Sea. DJ ti punto DJ saludsud gigim Kamsat. Base ken ni Zubiri 75% tinang pabor idinto nga dagiti saan nga pabor iti 10% 80% nga porsyento ket manipud ti National Capital Region 69% di kada tayo dito Luzon 83% ti Visayas 76% manipud di Mindanao nga dito ti naka-accumulate na po nakaurnungan ti 75% iti populasyon ti mang pabor wenno manamong nga tulungan na tayo ti Amerika iti issue ti West Philippine Sea kan saan nga pabor ti 10% nga porsyento nga dakkel apo detoy nga disparity wenno ba diferensya gagiyem kay Kamsat Sigon ken ni Zubiri gagiyem ibig kong sabihin nagagalit na po sa atin yung ang ating mga kababayan sa China kung nagagayim ken Kamsat. So dito may isa mayurya kada tayo kanong Pilipinos di nagibasaran na 75% ti makapungtuten apo iti biyang ti China. Kas source metlaing ditoy ni Senate President Juan Miguel Zubiri gagayim ken Kamsat. O da kayo, ada di kita magibaga saan niya napudno nga gayem ni Uncle Sam, mas napudpudno kano nga gayem ni Chinese. Ada dari mangibaga idi pay punganay addan ni China dito ipagilyante nga Pilipinas gagayem Kamsat addan Chinese di kita negosyante gagayem nga adu pay ket din di kita inadaptar tayo nga paset ti kultura ken tradisyon da dagiti Chinese pakairamana na po ti wagas da nga agnegosyo kakabsat ken gagayem sunod da kayo papagayam no pay addan report survey 75% ti mang pabor iti pannakialyansa tayo iti biyang ti Amerika kumpara iti China ken deti nga 75% nga rimwar nga mang pabor iti pangpapigsa ti military alliance wenno panakisimpatya panakigayem iti Amerika gagayem ken Kamsat ket mangibaga apo nga deti ket 70 ket 5% ti manggura iti China ayun okay. Thank you very much. Karigit agbibuya ka dito ni Ma'am Elis Tamayo. Gagayim ka watching from Caloocan with new friends Kuya Leon. Okay. Ni Cousin Loreto Tamayo at DJ Metro Manila. Gagayim ken kakabsat. So happy watching kada kay amin dita Caloocan gagayim kay kakabsat nagbiyahe da kami dito sa Kalman, di ba Maki? So ingat-ingat drink moderately. Kami ni Maki tigang na. Okay. Awanin na po tinabati pa yung oras na itineting aldao para iti programa tayo damdamag ni Berto. Dari apo ti pagayam yo, Robert Berto de la Cruz. Iti technical control, SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinay nga malem ti Lunes. Agyaman kam tingay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto.
Programa pakidanunan dilipas pasama kinibugod kayo alumar. Identero paginian ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Kakailan, adto iti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay at taraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan luang kalding ken karnero po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kadagitoy ko madanong nga ipainom tayo ket hang agapo kadagitay stagnant waters dagitoy pagpupunipunan dagitay itlog ti igges no Juan ket no umuna makita mi nakutong pero pandangan nga managinom dito taraken at timet nabasa di kimot na papurgami nga dagos no haday di apo. So nga ken dito pinagtutudo na dakalamanang masalsud mo dito Robert Yes, dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen mga no aglayos ket ma-overflow ta karayan madida makarukat na nakagalot na why not igalot yung laing ang di asidek di balbala yung mga ramig kay temporaryo ang paglinungan da. Tinapalabas. Namuli ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas.
Kadwa gundaway papagayam, kablawan na kayo, itinagasat niya malem, ti Lunes, Hulyo 17, 2023. May danon manin ka na kayo, ti programa Tina Palabas, babayin iti ENR Online. Dahil di bagayam yun ni Robert De La Cruz. Kadwara iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno yung tema ninibasa, ti sabali pa'y nga napili tayo asuran. Nga may tampog di programa tayo, Tina Palabas. Awisin na kayo nga rin papagayam, kakadanggay mi tilasod ti may isang oras, tapno yung tayo manen Lucky Ben. When no basaen, deti surat nga nakaipalaunan, tinapalabas ti biyag kinayak, ti may isang pagayam. Ngem kasangwanan yung terugyan, nga basaen deti nga surat, agyaman tayo ka rin sumaganad. Agyaman tayo ka ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, Sangguniang Bayan Member, Honorable Joey Soriano, edi Bangi, Ilocos Norte. Agyaman tayo kada Mr. Elvis Panabang, kani Mrs. Mercy Panabang, manipod iti Pearl City, iti Hawaii. Agyaman tayo pa kani Lani Corpus, iti Xiamen, China. Kani Mr. Onopre Durupan, manipod iti Waianae, Hawaii. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, Serbian na kayo nga sipupudno, manipod pa nakaplano, aging nga malpastik kayo patakdire na pasdek. TMT Construction Company. Imat matunan, ti agtagikwa nga ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po di konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa di Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center. Iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adanda papagayam ka diti kakalaing nga aircon technicians tapnon ornusen dati problema ti aircon ti lugan nyo. Tipugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, edi Balintawak Street, Lubag City, kukuha kinimatmatunan ni Engineer Neil Hussein. Pagyaman natin ni Dr. Alan Thailand, maniwali di St. Camillus de Lelis General Hospital, edi number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadaririg na inyo iti bagiyo ket yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan. Dr. Alan Thailand, ti St. Camillus de Leris General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka iti balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di iti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar apag titipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakikayem ti agtagikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 000282. Blue House Beach Resort.
Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, kaririag kakadakila pa premium nga maidanong ka na kayo, babayan ti Blue House Beach Resort, ini Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Isurat papagayam, hindi padayawan ibasa iti deto nga malimi di programa tayo tinapalabas. Ket surat nga nakaypalaunan, tinapalabas iti biyag kinayat, iti may nga pagayam, nga kayat na iti paawagan, iti nagan abidal, iti tangatang. Ay saguday di surat ni pagayam tayo Vidal, tinapalabas ko, Manong Robert. Kablaawan kapagayam ko itinagasat nga oras. Ket sapay tayo idadating, itanadayaw at akulap mo iti surat nga nang imalditat pinapalabas ko. Adda ka itinasayat nga kasasaad babayan ti panarabay tinamayarswa, wenno ti man nakabali na Dios. Adda kita isidong ti programam tinapalabas. Tapnin nakwarwaren, tinapalabas iti biyag ko. Nupay adon digiti nang husga kanya. Adon digiti ni paay di komentuna. Iti nagbali na biyag ko. Pilitek ti rumkwas. Tapnon ti kasta. Iladawak ti pudpudno nga kinatao. Babayan iti dayto nga programa. Ket sapay lang kumata maanusam. Nabasaen. Kenikan ka ipapanan. Tinapalabas ko. Kastoy man nga rod ni nakrugyan, Manong Robert, nga salaysayen, tinapalabas iti biyag ko. Mamati ka man wenno saan kabsat, nariingak ti pan na kairurumen. Pan na kailupek-lupek. Pan na kaikuskuspil. Wenno saan man laeng nga may kan kay papanan. Ti kaligagom ken tarigagay. Nga uray no agrubok iti kaungan tirik na ken panunot ti maysa nga tao. Kasta ti nagbarin na nga kapadasan wenno nairugyak nga naimatangan. Sipudad dan puot ken riknak nga mangkita ti aglawlaw wenno pakabuklan ti lubong pagaya ko. May saak nga inanak dagiti agasawa nga Victor ken Dalia. Ni Victor nga amak ket tuboy ti sabali nga lugar. Awan nga tan ti pangisukatak iti kinasingpet kinapasensyuso ni tatang ko. Wen manon, day takit na imatangak wenno nariingak nga talugading, nga kayat ko idi nga tuladen. Ngem gapu ka rigiti,
pagtingken pasamak, inasanak, tapnon ti kasta, agbalinak, anatadem. Saan nga paggugusto wenno sana pabor dagiti naganak ken ninanang ko. Ninanang ko nga Dalia, ti panangasawa ni Victor ken kuana, ni Victor nga amak. Dito'y nga rod kabsat nga kasla na isisyasi kami wenno na ilang langi kami. Matandaan ak unay idi makikabkabbalay kami paylaeng iti sidong dalulo dalmas. Ken ti apo kabakit ani kunching. Pakairamanan ti adjen ni nanang ko nga ni Simon. Ti amak ti mapaturturan iti trabaho iti talon. Ngem, isunto pay laeng ti dakes wenno kaslakin basol no adda dumte nga didigra kadagiti maimula iti pagtatalunan dalulo dalmas. Anya na pan nakay kuskuspil wenno pan nakay rurumen. Manong Ruben. Daytay din tinariingak. Nariingak nga sitwasyon ti pan nakairurumen ti amak. Mapdamet la ni nanang agpatpating nga wenno mang palpalagan ti sitwasyon. Ngamin ket di na kayat nga nuwen ken mabalin ket dumigdig ti guran-gura. Idi nagbaetan dagiti naganak ken kuana ti kabsat na ken ti asawa na nga amak ani Victor Manong Ruben. Matandaan ak unay, kabsat ko. Edi sumangbay ti maysa nga napig sa abagyo, nga nangitundapay ti layus, ken kastamit ten, pannakarpuog ti sumagmamno nga pagtaengan, narugrug po di kayo. Panaggagapas day ta idi pagtatalunan. Sinulo a ginapas ti ama ka ni Victor, ti duwa nga ninayon, ti kapagayan, nga isunamit la idi, tinangipursigi ti panagreep, wenno, pannakamula, pannakaitukit ti pagay. Idi malpas na agapasen detoy, rugyan na kumang kabigatan na, ti agibasno ti pisamberga nga kunada. Ngeman yan kabsat ta dimteng ti may sa adidigra. Dimteng tinapig sa atudo, pagayam ko. Imapaw ti danun ti karayan, nagbalin niya kasla karayan digiti kalsada kang runaan na kadigiti kinileng. Ket dita nga inyanod na ti ginapas ti amak ani Victor, Manong Ruben. Dito'y manen nga nagsagrap ti adu nga balikas, agkakadake sa sarita ti amak ani Victor. Babaen kadigiti naganak ken ni nanang, ada apo kalakay adalmas, ken ti apo kabakit ani kunching. Pakairamanan pa yen, ti ulitig ko ani Simon. Talaga nga, kasingin mo sa timalas si Kabiktor. Among kadi nga di ginapas mo, ket pangapitan tayo ti dandani patapulo akaban. Angin, ano tinapasama? Nayanod di iti pagay nga dapay laing iti dawa na. At di mo met insigod nga imbasnot wenno imbaot ida. No kuma tunggal makagapas ka, ket ibasnot mo, baklayin ti sako, samo yawe. Di ada ko man nasamba. Talaga nga sikakit awan nakin mo. Sikakit kabulbulon mo ti malas. Sipod na ikamang kakada kami, awampay na pasama ka na sayaan. Puro dinigra, puro malas. Ikalimtigan ti amak ani Victor ti bagina. No irugik ti agapas, sa ako igednan ti panagibaon. Ibilag tayon tumanin ti irik. Napanunutak nga ibilag, ti sigagarami nga dawa. Tapnon ti kasta, saanin nga isupay nga obra. Panangikalimtigan ti amak ngem simmalingbat ni Simon nga ulitig kumanong Robert. Hadula unay kit ngamin nga ammo mapagrason-rason si ka.
Victor. No kung mapinatim ti sistema nga ibagbaga ni tatang, saan nga dimteng ti kasta nga diligra, ti ginapas mo. Talaga nga tungang ka, ang balikas ti di metagbambanog a Simon, Manong Ruben. At dalat ka diri ka barkada na, nga di na pa yen, malagip nga mapan, digusen ti bagina no daduma. Kasta ti kayarigan na. Kasta ti kaababaan na panangilawlawag ko ti pan na kairumen, nga nariingak kinitatang ko, Manong Ruben. Saanen niya ng rabi, tinakaay-ay nga amak, gapoy ti pan nakapabain, ken pan nakaikuskuspil, ti kalintigan wenno karbingan na. Irisumrek iti kwarto ni nanang, ada kami ken ni tata. Malidayan unay, makitak unay ti panagari ti liday. At damit ngumis-ngis-ngis nga riknanang di na lamaikan ka ipapanan, Manong Ruben. Irisumrek ti inak, agpaspasen siya kalaktan Victor. Amumeten ti ugali da. Amumeten niya, kastadan wag sa uda. Paunahin bakit? Kaslamit lawan lang ti sirsirbikon. Sipod na ikamangam. Kastan ti trato da kanya. Pagsasawanda ko risangwanan ti anak tangan ni Bidal. Tiltil muna kung ti dayaw ko, padpadakakon ti kinatao. Kaya't kulaeng na may kandak met isang kabasit na nakaawan. Agsangitin ti amak, Manong Ruben. Nga uray siya ket maasutin ni sa ibek. When, jakmet din may gawid ti panagtinag di kiti luwak. Gapu ti ahasi kiti nakakaasi unay nga amak. Victor lakay, awan ti makaumanay nga ornong ta. Ngamin ket tinitla kaantayo nga sanga pamilya ti kaslatangdan mo agbambanno. Awan metapulos ti may paikeng ka. Deta nga ti pampanunutek. Ore ado ti apit ka ti talon nyo. Maitulin met amin. May paniti sa rusa. Entun makapanunot ni Manong mo nga Simon. Kargaan na ti karison ket mapan na ipakito. Ori la kumanos ang kabasit nga masidang agatangin na di paglakwan na itirik. Awan. Di na pa'y malagip ti kaanakan na ni Bidal. Agsangit akla ko ma. No kasta nga makita nga may panaw di kiti nagbanno ka. Nga mawan ti mabaling ko. Sigurado nga kananungan ti inam kinamam. No siyak ti mangkundinan. Oray si kapay, di mo pa'y kabalinan. Kaano nga aglibos ti kasto nga sasaadin ta ti unig ti balayo. E karigatam nga minin ti. Mangpatakdir ti basit nga pagyanan tayo. No indikat sa anak ka pabor, ngamita gapoy ti makitkitak nga sitwasyon mo. Sumuro takon keng ka. Uri kay papandanan ton ti pananglaksid na tatangkin ni nanang kanya. Basta lumasin tayo. Dagita ti nagaon nga balikas. Irinagbaytan da tatangkin ni nanang. Ngembayat nga dingdingge kida. Aglulwa ti amak. Uri siyak Manong Ruben. Maasya na kunay ken ni tatang ko. Iri may isang rabii, Manong Robert, lepas mi di nga ng rabii. Idi agtimek ni tatang, kiti apo kalakay,
ani Lilo Dalmas. Tatang, nila mabali na. Dakayton ti mapan mangimula iti maisin tunubigat ama sapa uray ta. Naurit kumitten ti pagmulaan. Tilayangen mangimula iti bukil ti mais ti. Obraen nyo, igabur yung tulatan iti sakayo. Mapanak ko mamakiarado dita. Daya ta. Ay banda ka agarado. Isupay ti matangdang ko. Napakumbaba abalikas. Ti ama ka ni Victor, Manong Ruben. Ngem kasla, simpeg nga ampo ni Lolo Dalmas, ket kastoy ti balikas na. Hoy, Victor, anyan ti tured mo nga mangmandar kanyak, loko? Idi imbagak nga isarding konti, panagtrabaho kiti talon, kasla kalakim malainga na, wen-wen. Tatang saan na ka nagwen? Tumulo nga kaginggana ti kabalinak ko na. Sa angkit di nga mamimpinsan nga ibaklay ko ti responsibilidad iti pan nakatrabaho di kiti talon nyo. Siyak ti agarado, siyak ti agmula, siyak ti agmuriski, siyak ti mangpakag ka di kiti tarake. Nagbalin kayo nga. Saan nan nga intuloy gaputa? Kasla agbusin tingiwat ni Lola Kunchi nga mamagsasao ni tatang, Manong Robert. Nakibalayat manin ni nanang ket kunana. Ano bayan yun? Bayan yun tadakamtong ken ni Vidal ti mapamangmula. Sapain mintun ti agreeing ken ni Vidal ta. Mapamintun mulaan ti nauri ta pakaimulaan ti mais. Maturog kayong tulad ng tatang nana. Pimanawen ni tatang gaputa saan na kayatin ti makirinik. Ket ninanang enti, nakisarita kariti naganak ken kuana, kenin karina nga da kamin, ti mapan mangmula iti naurit niya pagmulaan ti mais, iti kataltalunan, Manong Robert. Kasanganan niya ituloy ito nga ibasa, ti surat ni Pagayam Teo Vidal, agyaman Teo kadit sumaganad. Thank you very much kini Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, iti Banggi, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kada Mr. Elvis Panabang kini Mrs. Mercy Panabang, iti Pearl City, Hawaii. Thank you very much kini Lani Corpus, manipod iti Xiamen, China. Ni Mr. Onofre Dirupan, manipod iti Wayanay, Hawaii. Kini Miss Alice Tamayo, manipod iti Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Agyaman tayo kini Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Nadirikrik na inyo iti Baguio, kahit yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much pa, iti TMT Construction Company, di 48A, Kabungaan, North Lawag City. Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manibot pa nakaplano, aging nga malpas, ti kahit yung patakdere na pasdek. Agserbi nga si Pupudno, ti TMT Construction Company, babayin ti panangimaton, ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming ti konseho, ti Eli ti Marcos. Agyaman ti upay, di Pugad Lawin, Carbasit Wenotia, kini Dr. Alan Taylan, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. No, darikrik na inyo ti Baguio, kaya tiyo pakonsultar iti doktor, mapan iti doktor ang pagtalkan, Dr. Alan Taylan. Dahituyen tinur-oray di revisem karididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalid empleyado. Malaksi iti data, ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo alugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganin iti kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration.
Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Day din ti rugi Manong Robert nga arig na dinibidir ti amak ti bagina. Nga ure pa'y pakaparigatan king kuana. Rombeng nga sangwen na. Makitinulong kariti mayat nga mamagtrabaho ken kuana ken ipamaysana pay. Ti panang trabaho na iti talon. Dalulo dalmas ken Lola Kunching. Gaputa saan metlatta nga tumulong nga trabaho, ti ulitig ko ani Simon. Dito'y kabsat nga nabugar kami kaninanang nga katulungan ni tatang iti pagtatalunan. Isuna iti mangsukil iti biyang iti talon wenno bangkag. Ketda kami kaninanang ti paramula. May sa deto'y kadagiti rason no apay nga saan ko nga naikanti importansya ti panagadal ko. Adda kidini ti may kalima atukad ti pagadalan. Agtawenak ti sangapulo ket maysa, Manong Robert. Nga madda di gundaway nga saan ako nasumrek iti pagadalan. Tapno tulungak ti ina. Sumrek iti bigat, iti malem sa anen gaputa, mapang kami di bangkag wenno talon ken ninana. Idinto nga ti amak, mapantumet mangged iti sabali. Kasta ti nagbali na biag mi. Ket nagbalin nga kaslapan nakadidyos mi. Ti apo kalakay. Ti apo kabaket ken ti ulitig ko nga kabsat ti ina, Manong Robert. Iti may isang arabi, insingasing ko kadananang ken ni tatang. Tatang, nanang, numalpas kunton ti grade 5. Sa anak ton sumrek iti pagadalan. Nakigtot ti inak. Apay bidal, ada ka di problema mi ti pagadalan. Ibaga man ako. Awan nanang, awan ti problema. Ti problema ket ti masansa na panaglangan ko. Ngamin, umayak met tumulong ka na kayo. No dadumak ket kakaasyak nga kamakamakam ka dagiti class
klase mi. Napialayangin ta dadigiti man nakaawat nga, kaklasik nga, mangibagano anya ti napagsasaritaan wenno, klinase mi ti napalabas. Basaik to tinutbuk da, basaik ti libro da. Ayat ko lang nga saan ka mapabayanan no pasungbat ti maestro. Matmatmatan nak ti inak. Wen kabsat, edi ba nang matmatmat ni nanang kanyak, kaslag salsaludsod, apay nga minamairaman ka, apay nga minyo pati si ka kitag trabaho. Manong ko saan kon ngayon tuloy. Jakon makabalinan ti agbalikas iti daydi agundaway. Kasla kayat kunti. Kasla kayat kun nga parukatan tinapalaw sa panagsangit wenno panagluwak. Ngem ni tatang tinagbuses ket kastoy ti kunana. Agan anos ka. Patib kerim ti bagin. Amok nga. Uray no ubing kapay ket maawata mo ti sitwasyon. Amok nga ammumet nga. Gudwaen ti atensyon ken panunot mo. Nga kastel aramidig. Siyak kumatituladen. Sanga ti sabali. Ti pan nakaawat. Panagbuting iti Dios. Ken kastamit ten. Panagpasensya. Ilawam ti pasensya. Ikam obligasyon ti bagim. Ngem saan mo nga pukawin ti kalikagom mo. Saan mo nga pukawin ti kalikagom mo gapo iti pan nakaturtur mo iti trabaho. Agpanunot ka bidal. Balikas ni tatang bulon na tinangapros. Edi abagak. Dito'y kabsat nga jak na puutan. Nga iti panangapros na ti abagak. Dito'y met nga insaday ko ti ulok iti mismo abarukong ti amak ka. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kastamit ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach, di kayag pangadwa, gaputa na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti Sabalintup.
ti panaglabas ti aldaw, kapsat ko. Jak ni namnama nga iti maysa nga rabi, bayat ti panagsasangumi kada tatang ni nanang Kensya. Ada basit, urnong tandalya, iti panakitrab-trabaho kada iti pagtatalunan. Mabalbalin ta siguro nga irugiti, panang patakdir tayo ti pasit nga abong-abong tayo nga pagyanan tayo at talo. Angin, sa din no ti pagpatakdiram, Victor. No ibagam digiti sakop ti dagadatatang when dagami amang anta saan dago manamo. Di ka kadi madanagan nakipakaasi akin ni Tata Kirbas ni Tata Herbasio. Kayat na nga mapatakdiran ti pungto ti talon na. Di abay di kali. Mayat dito'y kung kunak nga ruta, santa nga problema no kwantidano. Adda paglabaam, paginawam, kin mabalin pa yun ang pagdigusa. Tilaingin inumin tayo adda no mati problema. Angin, adumit din digiti nalaing ak kusukos. DJ ka di adda iti amyanan ti bagbagam. Wen nangato sa jay. Nangato ta. Sangaro din na mamulmulaan kapag tadinat maabot ti danon. Kaano ti pa nang ibagam? Nabayagan nga na ibagam. Tunggal mapanak makiarado king kuana when no at pa obrana. Ibagbagam. Si Papadubos. Lakit di sa nga permanente ko na nangin may sa kadigiti kasda pakay gawidan na nukwakit amang kanuno adda masauda tatangkin ni nanang. Sigurado nga adda masauda ket sigurado nga kagura da tayo. Tanulumasin tayo. Awanin ti pamaang day ti talong ket bagkagda. Sa dinungarod no konti pagtrabahoan. Makitrabaho ako na kadigiti mayat amang patrabaho kanya. No di da kong kayat nga pag trabahuin da tatangkin ni nanang. Timit la kayat ko kit lumasin tayo iti balay tapno adamit independensya tayo nga talo. Data tinagpatangan ti amak ken ti inak. Agingga nga imanamong ti inak. No data ti desisyon mo surutin ka. Yamin mariknak mauma ka na makikabalay ka datatang ken ni nanang ken ti kabsat ko nga ni Manong Simon. Matagabo ka unayin dikton. Masyan at unayin ken ka. Saan niya siya ti kasyam? Ti bagiyo ken ti anak mo ti kasyam. Nakasagana ak ngagsakripisyo dalya. Nakasagana ak ngagpasensya. Para laing kada kayo ken ni Vidal nga anak ta. Balikas ni tatang. Balikas nga kasla nangasot iti panangdayaw ko iti kinatakning ni tatang Manong Robert. Ilma nagtulit ti aldaw insaganan ni tatang digiti kasapulan. Ado akawayan, ado kayo ti madre, nga iso ti poste. Nadlaw dada, apo kalakay adalmas ken apo kabakit nga kunching ken ti uliteg ko asimon. Apay, an-anuam digiti nagadun nga kawayan nga ipan mo iti lote da Kirbas, si Victor. Saludsod ni Uncle Simon, ay, nakipagpakaasi akin ni Tata Kirbas nga mangipatakderak ti abong-abong nga pag naedan mi sadyay. Sumbat ni tatang, anya, kayat mo sa wen, pumanaw ka ni ti sidong mi. Mas nasisihat siguro tapno ammumimit ti awan ken ammumit na isaganaan ti masakbayan. Aglalo kayong ket dumakdakkel metten ni Vidal. Dumakdakkelin ti kasapulan na. Narigat no, namnamain milatan ti aggapo ka datatang ken ni nanang. Masapul ngagbannog kami mita pare ti anak ni. Sungbat ni tatang Manong Robert. Ne,
natangsitin ti pa nagsungsungbat mo gago. Kinuna nakabsat niya kasla, kayat na nga, dangran ti amak. Ngem nagpating nga akabsat, Angkel, pangaasim ka di saan mo nga dangran ni tatang? Saan mo nga dangran ni tatang? Sigurado nga awan gaway na keng ka. Ngamin ket, inaldaw-aldaw nga agin inanaka. Idinto nga ti amak ket, inaldaw-aldaw nga siririndir when nagbambanaw. So nga saan na ka nga mapersaan? Saan na nga matutupan ti pwersa mga kanayon na nakaina na? Gastado ti pwersa na. Pang-asim ang kayo. Kinunak kabsat. Ngem dito'y nga adadda nga kasla, simriam ti rupa na wenno kasla, masaramisaman ti rupa na iti day di agundaway. Wenno makapungtot. May sakamet bidal. Anya ti kanayon, anya ti kunam nga kanayon na nakaina na. Ket ti amam ket kanayon na si ririndir wenno si babanno. Agpaiso ti sasaway kang kel. Dandani saan na maturog ni tatang iti aldaw. No sumangpet nga o may mga awan 30 minuto sumalog man Idinto nga sika. No nakapangangkan, alay mong tipungan, agiddakan. Ni tatang ket mamantumanen iti kataltalunan. Sang ka di nga pudno ti kunak nga kanayon ka nga agin inanakit ni tatang ket kanayon na siririndir. Kabsat ko saan na nga may liadawan sa wenno, maasok ti pungtot na iti day di nga inbaga. Ket tinalikodan na kami ken ni tata. Edi makapanaw ni Uncle Simon iti ayan mi. Apay nga kas diti nagbali na sa umanak ko. Dakil ti kay papanan na ti inbalikas mo. Sa dinno ti nagalalaam iti kasta nga balikas. Tatang, mas asot di iti balikas ko gapo ka diti maimimatangak. Isursuro nak di iti pasamak. As-asaen nak di iti pasamak. Tapno nagbalimak anatadem ken nasida. Anak ko, saan mo nga ulitan ti kasta? Pampanunutin. Ulitig mo pa'y laing di dyan. Kabsat pa'y laing ninanang mo. Kabsat naman wenno saan. Ibalikas kulat na ti kasjay. Aglalalo no. Adda di iti aramid na nga saan na may parbeng iti pada na nga tao tatang. Narugyan manong Robert ti pan nakapatakder ti basit abalay. Naaramid iti tinidtid akawayan. Napustyan iti madre di kakao. Nalinungan iti makunko na nga panaw. Nupay basit ti datarna ket kawayan. Ken ti babana ket daga. Nupay nadalusan nagaburan ti sang kabasit a darat. Kasla makitak idi maararamid nga dito'y ketaeng to ni ragsak. Gaputawan ton di tao nga mangirurumen. Mangbabain, wenno, manggamsa-gamsaw kada kami. Nagpakada ni tatang ken ni nanang kada Lolo Dalmas ken ni Lola Conching. Nangin to no bigat, mapang kaming bumalay ti naramid nga basit abalay mi. Agnait kam ton sadyay. Nairamidam mi mettenti. Basit nga kwarto ni Bidal, kenti kwarto mi nga agasama. Naikarga kon di kiti banag nga, rumbing nga mayon nga maipan, iti babalay mi. Nalaing kayo Nalaing kayo ta, nakabalay kayo. Balikas ni Lolo. Nakabalay kami, babayin ti tulong, di kiti natultulungan met ni Victor nga asawa. Saan mi nga tinangdanan ida? May da nga, voluntaryo ken nakipagtrabaho. Ni uray pangal daw, pamiryenda ket saan? Iso nga nagyamang kami ken ni Tata Herbas. Iso ti adaddaan niya nagparparwar ka digiti masapsapon. Panawan da kayo itong tata na. Kinuna ni Nana,
Kit di pumanaw kay lata. Apay, anit amuyo. Ipatay me, no awang kayo. Amangan tanaragrag sa kami pa'y. No awang kayon to ni Tideto Yabalay. Aglalo ka deta asawam ken deta anak mo ken. Madlaw ko nga isudat ni malas iti Tideto Yabalay. Awan tinalawag nga pamalubos. Wenno kasla makaay-ayo a balikas. Iti pa nagpakadami kadagiti kapamilya ni Nanang kastamit din ni Tatang Manong Robert. Dito'y nga rod niya napan kami latta nga tinagbalin nga kakadwami nga nang ray-rayaw kada kami ti babalay me. Ket di kiti gagayem ni Tatang. Kang ronaan na ti agnagan herbasyo. Wenno adad na nga mauawagan iti lakay kirbas. Iti mismo nga ligason mi. Manong ko. Oh, Victor. Naluton ti naparti a manok. Sawang ka din ti umay nga kadwa tayo. Nga mangan, kas pa nang celebrar tayo iti ibabalayo. Balikas ti lakay. Ay, aawanin tata herbas. Datayo latan. Datayo latan nga nagtitinulong nga nang ipatakder iti deto nga balay. Wenno basit abong-abong. Ket da katugangam ti kayong mga ni Simon sanda ayang umay. Ninanang ti simmong bat ket kastoy ti balikas na. Saan da nga umay tata? Saan niya na siya at ti panang palubos da kada kami? Diyakam mo no, di da kayat wenno maragsakan da iti papanaw me. So nga, jakmet niya na sinungsungbatan wenno sinursurnadan ti panangawis ko kada kwada ta. Nasasakit ken nadadagsen met digiti balikas da. Diyakam mo nga rod no apay nga minakasta dadalmas kini kunching. Sigsigod nga saan na nga pabor ngamin kini Victor ngagbalin nga asawam. Kangim isumit lat na ngamin ti pinili. Balikas ti lakay herbasyo. Sana may suro ti puso tata. No ti puso ti mangirupiri ti rikna. Talaga nga iso ti masurot ket awan ti sabali nga papanan na. Ala. Rugyan din nga ruden. Oy, gawin yun tinapoy. Ken datarin yun ti siw-siw a manok. Tamangan tayon. Dahitan ti pang celebrar tayo iti babalay da Victor. Ken Dalia, pakairamanan ti anak da ani Bidal. Ini pa nagnaid ni tinasao nga abong-abong menubalay akawayan, Manong Robert. Kaya't latamit ti amak ti mapantumulong kadagiti naganak ken ni Nana. Ngemi ti na minsan nga ipapanay ti talon tapno aradwen na ti talon nga pakaimulaan manin digiti bukbukel. Dito'y nga napan kanu binugtak ni Uncle Simon. Ken isuna na mismo tinangiraparupa ken kuana. Nga saan nan niya kayat nga makita pa iti panagrup-rupan ni Tatang nga mangsagid kariti bangkag kintalon da. Dayta tinbaga ni Tatang kada kami ken ni Nana. Apemet nga kas dyan ni Manong Simon. Pampanunutin na kumaanga, dua kami nga inanak. Saan niya? Kukwa na nga is-iso ti daga da Tatang ken ni Nana. At damit karbi nga ka mga makipagtawid. Kino na ni Nana? Kabalinam ka di nga mapaniro pirdeta kadakwada. Ket natuturay da. Balikas ni Tatang. Nagsinnaay ni Nanang ket kastoy di inaaso ta balikas manipod king kuana. Deta nga ro. Sipod nagasawa takit. Kasla didakmet tin ipirpirit. Kasla didakmet tin anak. Noan niya ti pangibilangan da king ka kas may sa atagabo. Kas tamet tin tinangibilangan da kanya. Nairamraman pagit din ti anak ta ni Bidal. Kapilitan niya rod, Manong Robert, niya sa anen. Nga dimmapaw ti amak, kariritalon ken bangkag, dagiti naganak ken ni Nana.
Gaputa ipawildan. Nakitrabaho ka rin iti karuba. Mapan makiraep, makiarado, agsikka. Agdalus ka rin iti tambak. Ken amin-aminen at trabaho iti talon. Kaasi ni Apo Dios na kaumanay met detoy, nga pamataudan ni tatang para kada kami asa nga pamilya kabsat. Kapagayam sanday nga may limpas nga may basa, diri surat nga nakaipalangunan tinapalabas iti biyag kinayat ni pagayam tayo Vidal. Anya ti pagbanaganda? Mabaybayan da nga ta, gaputa, awandan iti sidong, digiti naganak kinidalya. Awisin da kayo papagayam, kadwamin tumanen, meno kadanggay min tumanen. Bigat pa rin sa banin tumanen na panakaidanon, ti programa ti napalabas. Dahil nga rin ti pagayam yo, Robert de la Cruz. Kinadwara iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malim ti Lunes yo amin na sa ngapada. Agyaman kam, tingkay panagtingig, ken panagbuya. Di napalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapatap no umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Ti napalabas.